Lo siento. Discúlpeme. Lo siento. Dios, ese cabrón casi atraviesa el parabrisas. Ese. ¿Cómo hostias acabó Greco con mi coche? Un cabrón, eso es lo que es. Joder, ¿por qué no dejas que Marcano se encargue de ese imbécil? Marcano matará a ese mierdecilla. Quiero tomarme mi tiempo. Además, hasta que no pueda llegar a Marcano directamente, es lo mejor que se puede hacer. Entendido. ¡Ni hablar, joder! ¡Greco es mío! ¡Mi coche no, Vito, joder! No es una promesa. Es que no pienso dejar escapar a ese capullo. ¡Muy capullo! ¡Acaba de salir del coche! ¡Hay que protegerse! ¡Me está acribillando! Suerte tiene el mamón. Por ahí, ha salido del coche. Juro que esa mierdecilla es una mosca cojonera. Suerte tiene el mamón.
Aviso a las unidades disponibles. Individuo sospechoso en un vehículo. Vas a tener que darles a estos paletos de mierda. ¡Ahí! ¡Vamos, joder! La jugaste al hijo puta equivocado, eso es lo que pasa. Ahora calla de una puta vez. Unidades de respuesta. He visto al sospechoso en el centro de la... Tranquilízate un poco, chaval. Ya queda poco. Los polis siguen persiguiéndonos. ¡Despístalos, Lincoln! ¡Maldita sea! Espero que te pusieras el cinturón, gilipollas. Le tengo la vista echada a unos cargamentos de primera. Abre algunas cabezas y tráelos aquí. Yo me ocupo de lo demás. Dios, no te acerques al puto gumbo de Vito. Cuanto antes descargues esos camiones en el almacén, antes empezaremos a ganar dinero. ¿Cómo fui tan estúpida? Me voy de un puto país empantanado para vivir en una ciudad empantanada.
Van a entregar un cargamento de hierba en el bayou. Consigue un barco y úsalo para traerlo todo aquí. Un consejo, Fre. Hay una cosa que no debes hacer nunca si Cassandra te lo pide. Póker. No juegues nunca al póker con ella. Te dejará con tu zoso en las manos y ni un centavo para el taxi. Créeme. La puñetera hierba no va a ponerse al volante y conducir sola hasta aquí, Fre. Ve a por ella. ¿A quién disparamos? ¿No te has enterado? Nos vamos a encontrar en medio de una guerra racial. He visto disparar. Creo que estaré bien. Oye, con este fusil soy el puto Wild Bill Hickok. ¿Y cómo lleva el padre todo esto? Ese sangriento sendero de venganza y destrucción en el que te has embarcado. Todavía no está satisfecho. Cree que eres poco menos que el demonio. ¿Sabes que eché un vistazo a su hoja de servicios? Tranquilo, solo por curiosidad. Era médico, pero entró en combate en Klimbach con la 614. Según parece, acabó con 2 tanques alemanes y mató a 16 hombres. Muchas muertes para un futuro cura. Era muy distinto. Fue durante la guerra. ¿Y no lo es esto? Te diré una cosa. No vencimos en esa guerra preocupándonos por no herir los sentimientos de nadie. La ganamos mandando a los alemanes y a los japos al medievo a base de bombas. Al padre le conviene recordarlo. Puede que sí. Luego te veo. ¿No me seguirás guardando rencor? Seguro que Escaleta se alegró de verte. Seguramente Vito estará contento por haber recuperado River Row. Pero Sal simboliza todo lo malo de este rincón retorcido de nuestra nación. Un puto asqueroso que cree que puede comprarse un nombre. No
me puedo creer lo que leo y lo que oigo en la radio. Lo que estás haciendo. Sabía lo que iba a pasar. Me senté ahí mismo y se lo dije. Quizá me estoy dando cuenta de que hay diferencia entre oír algo en abstracto y verlo esparcido en la primera página del periódico. No creía que fuera a seguir adelante. No. No. Lo sabía. Lo supe en cuanto recuperaste el conocimiento. Podía verlo. Te miro y veo quién eras. Un muchacho que no tenía mucho, pero que no estaba siempre enfadado por ello. Un muchacho que compartía, que se reía, que disfrutaba sin más. Me pregunto qué le pasó. Aprendió cómo funcionan las cosas. ¿Ah, sí? ¿Cuántas veces destrozaron el orfanato esos paletos? ¿Cuántas veces tuvimos que ir a pedir sobras a los restaurantes porque no había nada para comer? ¿Teníamos que tratar con cabronazos racistas? ¡Claro! Pero cuando hacían algo, la gente venía y nos ayudaba. Blancos, negros, baptistas, luteranos, de todo. ¿Recuerdas que os regalábamos chaquetas nuevas por Navidad? Pues nos las daba una mujer mayor blanca, una calvinista. Se pasaba el año entero haciéndolas. Si solo te esfuerzas por ver el mal, es lo único que verás. Tengo que irme. Nunca quise esto para ti, Lincoln. Quería que tuvieras una buena vida. No sé si viste lo que pasó en casa de Sammy, pero lo que no consumió el fuego se lo llevó el barrio. Pero no por maldad. Querían un recuerdo suyo. Tú y yo vamos a dar una vueltecita. ¿Qué diablos crees que estás haciendo? Ya que fardabas tanto de huevos, he pensado que podríamos dar un paseíto a ver quién se baja primero. ¿El blanquito o el irlandés? ¡Dios! ¡Vas a hacer que me meen los pantalones!
Vamos, Blanquito, písale a base de bien. Cuando tengas bastante, dímelo. ¡Hola! Que sepas que voy con el culo apretado. Cuando tengas bastante, dímelo. Muy bien, vale. Ya has demostrado lo que querías, mongolo. Para aquí. Y ahora, sal de mi puto coche. Ve a mi tienda. Hablaremos de negocios allí. Se está agotando mi paciencia. Lincoln, aquí. Me sorprende verte aquí fuera, Nikki. Sé lo que planeas hacer. Y no podía quedarme aquí sentada viendo cómo mi padre te enviaba ahí a medio gas. Mierda. Tu padre nunca ha sido de dar detalles. Lo que no te dijo es que el hombre que lleva la destilería Sweetwater se llama Carl Bevers. Un gilipollas de campo bien duro. Su familia distribuye alcohol. Lo vende a las tiendas de la zona. ¿Dijo Bevers alguna vez dónde guarda sus alambiques? Tiene buena cabeza para distribuir cosas. Se dice que tiene un mapa escondido para sus conductores. Algo así podría ser muy útil. Tal vez intente convencer a uno de sus hombres de que me diga dónde está. Tenemos a otro hombre vigilando la planta de productos cárnicos. Responde al nombre de Bear. Deberías ir a verle. Lo haré. Gracias por la ayuda. Cuando quieras, Lincoln. Si quieres saber qué planea Bevers,
Tendrás que ir a por su gente. Cuando acabe esta mierda con mi padre, tenemos que hablar. Cuando boxeaba, solían llamarle Brooklyn Beavers. Parece que le pegó tan duro a un pobre infeliz que lo notaron en Brooklyn. Pareces muy vivo para alguien que se ha llevado un balazo en la cabeza. Estamos siendo amigos. ¡Largo! ¡Ahí está! ¡Atrapando! ¡Aparta! ¡Eh! ¡Ten cuidado! ¡Tarde para escapar, chaval! ¡Huye, estoy conejito! Listo para practicar, ¡huye! Un poco de tiro al blanco. ¡Vamos a cubierto! ¡Ay, Dios, por favor, no me dejes morir aquí! ¡Todo el mundo fuera! ¡Ya está de para escapar, chaval! No te puedo. No mires atrás. Solo corrí al teléfono. ¡Nos están disparando!
Tienen ni poder.